Welcome back to Coloring Book TV. Yuh see how mi head mad? It still nuh mad like di movie weh wi a represent fah. Wicked Girlfriend. And wi deh wid a brand new movie. Mi know unu see title. Yeah man, mi know unu a cuss mi. Long time unu nuh get a new movie. But a whole heap a things did a gwaan, people. Yuh understand? And unu know some a it too. Mi did have court, one bag a something fi deal wid. So, mi deh yah back now. Mi know mi seh dat inna di last video, but yuh know, it court, it get mi tie up, everything, everything. So, as mi seh, wi nah talk bout di intro yah, but watch yuh movie yah. Just know seh Coloring Book TV, Puppy done know deh up on track. Watch yuh movie yah to di end. And remember, wi have a life wid Tia. Subscribe. Tell a friend fi tell a friend bout over deh. I'm out. Cyaan answer yuh phone right now, yuh know, cause a one more person, and mi nuh have money fi gi him. Boy, Father God, mi a tell yuh, youth. Have mercy upon me. Jesus Christ. Mi like when more people nuh have money fi gi dem, yuh know. I know people back all call. That's youth. Jesus Christ. Yo, my bro, I pray. So I wanna link up and do. But see, Johnson, I get some man. This a time right now, so I pray. Okay, I want it. And then yuh hear seh mi come in here. Hello. Come here, bro. Come here, come here, come here. Sis. Yuh know seh mi just seh mi a go sweep out di house and come look fi yuh. Wi nah go tek dat today. Come. Yuh come down. Come here. Shan, mi just seh mi a sweep out di house and come look fi yuh. No, no, no. Wi nah talk bout dat. Bro, yuh know seh yuh have some dirty style. Yuh see, listen now, fi mi man a carry mi out pon one date, mi want di 5,000, and it mi come bout. Di 5,000 weh yuh lend mi? Yes. See dem mi finger dem waan repair, mi nails dem waan do back over, it mi come bout. Come, cause yuh think it hard fi gi yuh money? But when yuh seh borrow, a borrow mi deal wid. When yuh seh lend, a lend mi deal wid. Bredda, if yuh did seh gi mi 5,000, mi gi yuh 5,000. Look up. Sis, yuh know seh mi nah tell yuh no lie. Yuh know seh mi have di 5,000 put it pon yuh dresser fi carry come gi yuh. And mi woman tek up yuh monies. Dat a yuh woman business. Yuh cyaan mix business wid pleasure. Yuh come. Mi know seh a business, but mi nuh have di money and now mi a try work pon it fi gi yuh. Dat a yuh, fi yuh and yuh woman business. Come, a it mi come fah. Yuh cyaan just gi mi, a what time yuh a go pon di date? Yuh and yuh boyfriend? Mi a go pon it 1 hour from now. 1 hour from now? Yeah. Alright, watch out now. Mi a go done sweep out di house and go pon di road and 1 hour. Yes. 11:07 now. Mi a go pon di date 12 o'clock. 12 o'clock? Yes, yuh come. Alright, mi nah lef without di money. Mi a go done sweep out di house, go pon di road and come check yuh. Mi nuh trust yuh. Sis, a mi, yuh know. Mi seh, although mi nah mix up business wid pleasure, a mi, yuh know. Come, yuh come. Yuh nuh know seh yuh have money. Mi suppose have $1,200 in deh. Yuh want di $1,000 mi gi yuh, mi go pon yuh go look next $4,000. Which $1,000? Mi look like stocky to yuh? No, but if mi gi yuh $1,000, young, a go remain $4,000. Mi nuh want no. So what mi fi do, go pon di road and come back then? Right. And mi a wait. Cause mi nuh know a big man like yuh mek gyal a tek yuh money every single time, so. What wrong wid yuh? A mi woman and nuh gyal, a mi woman. Dat nuh nothing fi do wid mi. Yuh sister-in-law. Mi nuh no sister no law. Cause mi nuh know. First thing first, mek mi get this straight. Two things more I get straight. And then yuh can gwaan back inna yuh house. Mi neva gi yuh mi money piece a piece a. Mi gi it one time. No seh yuh neva gi mi it piece a piece a, sis. And another thing, dat gyal deh nuh rate yuh, no? Why mek yuh always a call mi woman gyal, sis? Because she's a gyal. Wah mek mi woman a gyal? Because she nuh rate yuh. So yuh know seh she nuh rate mi. She deal wid yuh like a boy. How him a deal wid mi like a boy? True mi love him and mi gi him, mi gi him. But if him ask mi fi money, mi gi him. No, a nuh so him nuh rate yuh none at all. Is a wicked gyal dat. I don't like her. Bout sister law. Mi nah no sister no law. No, no, no mix wid nobody. Out a order. I mek sure seh by di time mi come back here 12 o'clock, mi can get mi 5 grand. A just dat mi want yuh know. 'Cause mi a yuh sister, and yuh shoulda nuh gi mi money, yuh know. And yuh a come to mi. I nuh gi yuh a gi mi money, sis, a borrow mi borrow it from yuh. But come like a gi mi gi yuh too, how long yuh a tek fi gi mi it back, bredda? It better mek sense mi just tell yuh fi gwaan wid it. Mi nah tell yuh fi gwaan wid it 'cause mi nuh like di gyal. So mi fi keep it then? No! Mi nuh want it. If yuh seh fi tek it, it nah go mek mi be a man fi can do some boom and pay back mi bills. Yuh already nuh want man. Yuh already nuh want man, 'cause yuh act like a skunk. Yuh a scubby. Hey. Yuh a scubby. Yuh know seh when mommy nuh grow wi, my mother nuh teach mi how fi conk woman inna dem head, yuh know. 'Cause di way yuh a deal wid mi right now, yuh fi get conk inna yuh head, yuh know. But mi a nuh woman beater, yuh know. Nobody nuh talk bout no woman beater. Yuh know wah yuh problem? Yuh borrow too much. So yuh nuh just seh dat already, sis? Yuh a bring up back dat again. Mi can ask yuh something? Wah? Di loan weh yuh did borrow down a NCB, yuh pay dem back? Nuh bother feel like seh yuh a go sell yuh granny land and di house. Yuh see time yuh deh a talk to mi. Mi coulda go inna house, go done sweep out and go pon di road go look di 5,000 like yuh come gi. No, mi haffi tell yuh di truth, 'cause yuh borrow too much and mi nuh go pay back yuh people. Den mi raatid bredda, den come yah. If yuh cyaan pay mi back di 5,000, a di bank yuh a go pay back. Which bank? Di bank weh yuh borrow loan from. Di bank get dat a money deh already. And mi go borrow a next likkle bit more. Yuh cyaan go pay back yuh next likkle bit more, 'cause yuh cyaan. Sis, mek mi go sweep up yard, man, and go do weh mi a do. 'Cause yuh come like yuh come yah fi carry mi down. If yuh carry mi down, how yuh a go get yuh $5,000? Mi haffi bring yuh down. Mi haffi bring yuh down. Yuh come like, a yuh man send mi up yah fi go inna argument wid mi, 'cause yuh never seh inna argument wid mi. Man send mi up yah fi go inna argument wid yuh. 'Cause right now, man did a gi mi money fi do mi nails, and mi seh, "No, I am coming for my $5,000." So yuh know, yuh see seh yuh nuh want use yuh sister. Di man a gi yuh $5,000. No, mi a mek yuh be a man. When yuh seh borrow, a borrow. So mi want it back. Mi nuh inna no argument today, yuh know. Di only thing mi a seh, mek sure seh when 12 o'clock come, mi want money. And yuh see di gyal weh yuh have yah in so. Mi nuh have no gyal yah. A gyal yuh have. Yeah, yuh likkle dirty gyal. Yo. Yo, star, yuh know seh some a di part him kinda right, yuh know. Mi a borrow too much money fi true, yuh know. But mi nuh love when him a class mi up and a deal wid mi, and I first him deal wid mi so still, yuh know. True, a mi likkle sister still, yuh know, youth. Mi and him used to run up and down. Mi used to run up and down inna brief and him used to run up and down inna panty. All when ants bite him, ants bite mi, bwoy. Mi love him still, yuh know, but him kinda right, but mi nuh like when him a come call mi gyal. Call mi woman gyal, yuh know, mi nuh like it, yuh know, youth. Sure. Girl, weh yuh a carry mi go? Inna dis a lonely place yah. Relax yuhself now, somewhere mi a carry go. When mi reach deh, mi tell yuh wah a gwaan. So yuh a gwaan so far? I know how mi a gwaan, but yuh just a carry mi somewhere and mi nuh know weh yuh a carry mi. Alright, gwaan, gwaan, lead di way. Yuh know, mi a likkle sister, if yuh listen to mi sometime, man. Yuh think mi a carry go somewhere fi hurt yuh feelings? Anyway, we reach. We reach weh? See it deh, see it deh, see it deh. See wah deh? Oh, yuh a plant banana tree and something. A farming yuh a do now. Not good, man. What? Weh yuh mean by wah? Wah? A dis yah land yah mi waan buy fi build mi house. That's why mi a mek di man a borrow so much money. Jesus Christ. Marika. Yuh nuh have no sense. Marika. Yuh see weh yuh a tell mi right now? Mi happy and mi sad bout di whole ting. Why? When mi seh mi happy and mi sad, meaning yuh want di sad part first or yuh want di happy part first? Gi mi sad part first. Di sad part is, Marika, mi disappointed inna yuh as a sister. For wah? How yuh feel, instead of yuh uplift di man, yuh know, it's like yuh a tear down di man, bredda. A dis yuh really a do, Marika? So nice how Di man love yuh, yuh know. So how dat affect mi? Mi love him too. But mi haffi do weh mi haffi do. Mi haffi get something outta life. Yuh think mi can siddung wid man every day and nuh have somewhere fi live? And nuh have a land fi miself? Mi understand weh yuh a seh. That's why mi tell yuh seh mi happy fi yuh, 'cause getting a land fi build pon is a good choice. But a how yuh do it is di bad ting, girl. How mi a do it? God nah send mi and mi know bout dat. This is what I want. And I have to get it. So him haffi go borrow all di money weh him can borrow. America, yuh cyaan deh do dat, youth. Yuh a tear down yuh man and di man love yuh. When mi tell yuh seh man cherish yuh, youth. Yuh cyaan deh do dat, sis. A bare nonsense yuh a talk right now, 'cause weh yuh a talk nuh mek no sense to mi. 40. America, mi lose offa yuh, yuh know. Mi really lose offa yuh, yuh know, girl. Fi wah? Fi waan achieve something inna life? Fi be a independent lady? Independent and a tear down yuh man, bredda. Yuh a tear down yuh man fi build up yuhself. Okay, if something happen to mi tomorrow morning, ask if yuh man nah go find one next woman same time. So dat a, mi haffi get weh mi want, yuh know. I really did, youth. So weh yuh seh? Yuh like di land? Mi happy fi yuh getting di land, but nuh get it so, youth. Nuh get it so, man, America. Nuh get it so. No, how mi fi get it? How mi fi get it? Try one different way. Yuh cyaan deh tear down yuh man so. Somebody weh love yuh, youth. Tia, yuh done gone bad already. 'Cause yuh done a borrow all a money dem. So, everything gone down di drain already, so no turning back. Yuh know seh yuh a move like a wicked girlfriend though. A nuh so mummy grow yuh, yuh know. Mummy nuh grow wi so, yuh know. Fi a tear down people, yuh know wah? Mi not even waan hear weh yuh have fi seh, yuh know. Mummy grow wi fi put wiself first, not man first. Yuh alright, yuh hear? Tan deh, yuh alright, yuh know. Tan deh a mek man play up inna yuh farm and nah gi yuh nothing. Yuh think mi gonna mek man a play up inna my farm and mi nuh get nothing? Alright, wicked girlfriend. Nuh worry yuhself, yuh gonna get what's coming to yuh. Tuck up deh and feel seh if yuh continue pon di same journey deh, yuh nah get nothing out a life. As a matter of fact, when mi a go, mi must have to go. Done. Watch out. Wah happen? Dude, wah gwaan? Wah deh? Deh a stress out, man. A wah stress yuh? Because memba seh mi owe whole heap a debt, yuh know. Memba seh mi pay off di loan a my bank, yuh know, and borrow piece more money, yuh know. And memba seh next loan place weh downtown over Burger King, just mi borrow money from. But a nuh bad news dat. A wah? Why bad news? Yuh nuh waan see how mi sister come up yah dis morning and a disgrace mi. And a disgrace yuh. Disgrace mi? Bout wah? Memba seh mi borrow 5,000 from him lend yuh. Oh. So $5,000 she a gwaan so? So yuh nuh memba seh mi borrow $5,000 from she lend yuh? Oh. So a dat mek she a gwaan so far? A dat she a gwaan so far? Babes, a fi him money, yuh know. And a mi borrow it, yuh know, and a mi lend yuh, yuh know. And your point is, a $5,000 she sister, she can't wait. A dat mi seh to yuh, yuh know. But when mi check him levels, business a business, and a dat him seh. Well. So babes, lend more money, mek mi go lend him back now. Eh? Mi seh lend more money, mek mi lend back mi sister. Weh mi fi get it from? So babes, weh money dem weh mi a lend yuh? Wah yuh a do wid dem? Yuh nah bank dem? Yeah, mi a bank it, but mi can't tek it back out a di bank. How mi a do it, di bank haffi hold on pon it till 5 year time. How yuh put it pon? Safe deposit or fixed deposit? Weh name? Weh right name fi it? Huh? Jesus Christ. Yeah, so mi do it, babe. So yuh waan fi tell mi seh yuh go bank money and yuh can't get it back? Suppose something do yuh and something do mi. Nothing nah do yuh. Yuh cover under di blood a Jesus. Nothing nah do yuh. But right now, Jesus come like him nah work, a must show mi nuh believe inna it, yuh know. But him woman want him money, 'cause him man a go out and him waan go do him nails, and mi nuh have it. So wah mi can do? Mi have all more problem pon problem. Watch it. Dis a youth ya weh mi borrow money from weh day when yuh seh yuh waan go a sab. And when yuh go a sab, weh day yuh even memba fi tell mi? Father God, I nervous. Mi nervous, yuh know. Calm down, man. Calm down. Calm down, babes. Yeah. Yo, my bro, I pray. Yeah. So I want to link up and do. Jesus Christ. But see, tell mi seh mi a get this a time, man. And this a time, alright, and also I pray. And him a call mi, yuh know. And mi nah answer phone. So, babe, come here, go down a bank, go save. Eh? Come here, go down a which bank? Yuh nuh hear wah mi seh? Mi seh mi can't get back di money. Like yuh nuh hear? A save mi a save di money fi brighter days coming. So be on a brighter days now. On a brighter day now. Go through more struggles. Brighter days will come. Babe, yuh know seh relationship a up and down, good and bad. Yeah, mi know dat. So mi nuh see why yuh waan go inna di bad way yah now fi go bank di money pon 5 year. And yuh know seh mi have problem, yuh know. But yeah, true, mi want di money fi do something fi mi and yuh weh. But from when mi a borrow money a lend yuh, and a gi yuh and yuh nah tell mi wah yuh a do fi mi and yuh? A surprise. Mi know yuh gonna happy when time mi do this. Hope a nuh married, yuh know, 'cause mi cyaan married poor, yuh know. And mi cyaan. Married? Who want married? Married is not my thing. Marriage deh so. Next year go tie mi up. Right now, mi know seh a whole heap a people more, yuh know, it a straight, watch, yuh nuh even know yuh. Mi know we cyaan sleep at night time. Yuh need to go get Jesus. Coloring book. God, God, God. Yeah. Come. A 12 now. A what time now? A 12 a go to 1 now. Rahtid, a so time late. A so time a run. Yuh come. Jesus Christ. Mi money. Yuh know seh mi never get fi go pon di road 'cause she sun hot. Come, come, come. Sun hot fi all a wi, and all a wi have business fi get take care. Yuh nuh a go spoil my day. Not today. Try one next day. Yuh see happen now? So like how yuh man love yuh and everything, and yuh seh yuh man coulda give yuh money. Yuh nuh just put off di day till mi have di money. Yuh a listen to yuhself? Wi do a? Repeat back yuhself. Mi seh like how yuh man love yuh and everything, and him seh him can give yuh money. Yuh nuh just put off di day till mi can give yuh money. When mi did a lend out mi money, mi did a tell yuh fi put off anything weh yuh have fi deal wid it? No, 'cause yuh never reach it, so. Alright, watch out now. Yuh see dat 5,000 deh? Tek it. Mi nuh want it, man, 'cause yuh a gi mi it, yuh a gi mi it and yuh a go cuss bout it. No, mi nuh want it so. Yuh see all di fairy deh round yah, any can creep. Or yuh back broke, or yuh hungry. Not even $5 yuh cyaan get from dis a gyal. And mi nah ask yuh. And yuh see dat weh yuh have inna yuh house. Mek him gi yuh 5,000. Like a idiot a tek people fa. Wah happen to yuh? Bwoy, mi nuh know what kinda side yuh wake up on, yuh know, mi sister. Mi nuh care, yuh know. Yo, coloring book. Yo. Coloring book. Mi have, gi mi a minute, mi have, 1 second. Mi a forward mi daddy. What is dis man yah? Hello, miss. A who yuh a call dat? Yuh mi a call dat. Let mi ask yuh one question. Mi inna money business? Mi ain't no money business, girl. But di fact seh yuh a nuh one good woman and yuh just a use mi bredda, so mi haffi call yuh dat. So yuh a good woman? Mi a good. Which part a yuh a good woman? Yes. No, please tell me which part a yuh a good woman. I am a good woman, yuh know why? Prove it. Mi man nuh haffi borrow money gi mi. And mi woulda look out fi mi man and mi man look out fi mi. But yuh, yuh just waan siddung and live and tek man money. A seh yuh waan live. Oh, so when yuh bredda work mi out, yuh nuh know seh mi a good woman deh so, eh? Woman must tek things from man. A dat alone yuh can have fi. Woman nuh fi have man and di box around or whatever, whatever. Nuh bright yuhself wid mi, yuh know, gyal. A dat mi a tell yuh, yuh know. Yuh know. Respect due. And by di way, a yuh bredda yuh fi argue wid. And nuh call up mi name inna yuh mouth and gwaan like yuh waan come disrespect mi. Disrespect who? Yuh mad? Yuh done? Yuh know why fact is, mi nuh know mi bredda do dat. And a dat alone yuh haffi offer. Mi haffi call yuh dat. Den a who fi do it? Yuh nuh ready fi dem category. Mi bredda need a wife, a white sugar mama a foreign. Yuh nuh ready fi dis. Mama, if yuh bredda waan one white sugar mama a foreign, him can gwaan a foreign fi it. Because guess what? I am not a wife. Mi never tell yuh bredda seh mi want one ring. Yuh understand? So nuh come talk bout yuh bredda waan one wife. If yuh bredda waan wife, him gwaan go find wife, but him gi mi my likkle dividends before him go find him wife. Yeah, all mek him man borrow loan from bank and cyaan pay back. And how dat a yuh problem? Yuh shoulda shame. Mi a gi him mi farm. Dat goodly, so yuh farm goodly root up. Yuh goodly rake up all dust, everything a come from it. Mi nuh know. Mi sure know seh yuh nuh smell nothing when mi cock up mi foot so. Mi nuh know. And mi bredda woulda haffi tell mi dat, and him fool enough fi a. And yuh bredda nah go. Hey, hey! Mi nuh. Hey! Come on, man. Hey! What happen? Gi mi mi 5,000. It a go. Hold on, hold on, man. I'm a break. Hey! Hey! Oi! Yuh see it? 5,000. Oi! Marika, listen mi now. No money. Marika, gwaan inna yuh house. Marika, come gwaan inna yuh house now. Gwaan inna yuh house. Gwaan inna yuh house. $5,000. Yuh seh yuh have man. Gwaan to yuh man fi money. Yuh come and ask yuh bredda fi $5,000. 5,000. One, two, three, four. Four, five. Mi still a go owe yuh $100. Reggie, cyaan gwaan. A dem a disgrace a unu a call down pon mi, man. And mi a see. Marika, gwaan inna house, Marika. Father God, youth. A dem a disgrace a unu a call down pon mi. Mi give yuh money, mi $100 mi owe yuh. Yuh not even fi owe mi no $100. Dat mek mi come back fi mi money. Oh, di $100 yuh nuh haffi seh dat. Mi give yuh money, yuh $100. A dat she be. Sister, just later, man. Mi cyaan, yo, youth. Yo, brother, mi waan Yuh mek, anywhere grandma deh, she turn inna her grave. Anywhere she deh, she did deh pon her back, she gone pon her face. Because a yuh dirty living. Watch him. Not even step yuh cyaan put a yuh doorway. No, to dem dirty people yah. Eh? Once it have crosses. Listen, mi nuh like dem a drama yah, yuh know. And mi nuh like how yuh sister come over yah a come create excitement fi $5,000. $5,000? Yuh sister a gwaan so fah? How fah money? How dat affect mi, how fah money? A fi money. So? If yuh neva go put di money pon deposit or fixed deposit or whatever bout percentage, yuh coulda give mi 5,000 outta it and mi give yuh back. How yuh woulda give mi back? Now when mi get it, mi give yuh. And when yuh go get it? Just like when mi get it, give yuh. Just like when yuh get it, give yuh. And a when dat? Babes, mi cyaan weh dem a disgrace yah, yuh know. Mi feel like if yuh really care fi mi or something, yuh know, yuh go look work, yuh know. Mi cyaan, mi owe too much people right now, man. Mi cyaan sleep. Mi cyaan sleep. Mi cyaan touch. All when mi bathe, it come like mi nuh bathe. Mi skin a bite mi. Mi cyaan focus. From over deh, it come like mi turn all 1 minute man every time. Mi a 1 minute, 'cause mi brain nah focus. Every time mi a have sex, a people dem mi a see weh mi owe. Mi cyaan focus. Yuh think a good life dat mi a live? And it nah scratch yuh. And yuh a bathe. Cyaan buy dem a life yah, B. Eh? Mi cyaan buy dem a life yah. Mi done talk wid yuh. Di conversation done. Yuh nah go pon di road, go find something do fi carry money. Yuh sit down yah so a chat. Mi a go find something do, yuh know, babes. Go do and go give yuh sister $100. Yuh know seh mi fi keep it. Yuh know seh mi a good idea, mi a go give mi $100, 'cause mi nuh want him come up weh come seh nothing more. Exactly, and disgrace yuh. And mi a go find something do, yuh know. Yuh know seh But mi nah find something do fi carry no money. Mi a find something do fi be a man. Mi sister cuss mi bout it. And now mi think bout it a true. Mi a go find something do and pay people dem weh mi owe. So yuh, mi nuh know yuh and fi yuh 5 year deposit a go go, yuh know. Yuh not a 5 year deposit. Yuh go Yuh want mi and yuh a benefit. Mi and yuh. Yuh nah benefit mi, 'cause right now it a beat mi. It a beat mi bad. Go see mi can get one next money. Mi a belch off a my stomach. Yuh know seh, all when him a sleep, mi look cute, but eh. Marika! Marika! Oi. Good afternoon. Afternoon. Mi can sit pon yuh bed? Yeah. Get up, man, get up, man. Wah gwaan? Mi deh, oh, yuh miss mi already? After yuh Mi chase sir, mi off yesterday? Mi chase yuh or yuh chase mi? Mi feel laugh. A come, mi come fi come check pon yuh and something. After yuh chaos weh yuh gwaan wid yesterday. After mi a tell yuh right thing and mek it look like seh mi a tell yuh. And dat yuh come back over here wid again? No, mi done dat from yesterday. Oh. Weh yuh seh a gwaan now? So mi brother-in-law deh. Dat. It gone pon di road. Because mi nah mek him lie down in here and nah go out deh go find something do fi carry money. So Marika, how mi can style di man and a call him it and dat? A dog yuh a talk to? Sorry, mi dat. Marika, yuh know seh every day mi lose offa yuh. Mi lose offa yuh. Look how yuh lie down in here well comfortable. A what time a day now? Hmm? Look pon di time now. And yuh lie down inna bed and di man deh a work a look money and weh yuh a do? Eh? Weh yuh a do? Sleep. Marika, yuh know seh yuh fi do better, Marika? Weh mi a do? See, yuh just a lie down and tek him man money. Tia, Tia, yuh see if yuh nuh want no outta life, mi Mi, Marika, want something out a life. And yuh see, if mi can work fi get it, yuh see man weh mi have, him haffi gi mi it. Yuh understand? Fi mi get weh mi want. So get in yah so. But wait, gyal, a piece a mix up it inna your drama. Why mek yuh frighten mi so? Mi seh di bwoy sister come over here yesterday. Yeah. A create riot fi $5,000. $5,000, yuh know. And then a go call mi dat. Mi just tek mi time walk go out deh and mi seh, "Mama, who yuh a chat? Cause could never be yuh a talk bout." So who owe her, what about 5,000? Who owe her 5,000? Mi man owe her $5,000. So yuh man nuh just give back yuh sister 5,000? What wrong with that? No. Mi understand seh him fi give back him sister $5,000, yuh know. But she nuh haffi come over here and a disgrace him bredda so. And deh pon di top a her voice. Listen to mi. Fi $5,000? Listen weh mi a seh. I go dip up on that, yuh see. Listen weh mi a seh. Yuh too peppery and dat wid yuh. A bredda and sister dem come out a family business. Hey, a yuh owe di money? No, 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 no. A yuh owe it? Listen, mi never inna dem business, yuh know. A di sister go talk bout how mi a worthless woman and call mi dat. Come deh mix mi up, seh a woman inna house lie down. So why yuh man borrow di money from di girl? I don't know. Ask him when yuh see him. A goodly yuh, yuh know. Mi? A goodly yuh. Mi nah tell, pressure di man. Mi nah tell mi man fi borrow $5,000. See if a nuh 150,000 or 200,000, a nuh mi. Mi nah mek him borrow no likkle bit a money. God know, dis a get from bad to worse. Dis a get from bad to worse. Marika, yuh wrong though. Yuh wrong. Come out a family business. No, yuh see yuh, don't come back over mi yard again. Because every time yuh deh pon other people side, mi a yuh sister, yuh know. Mi a yuh sister. How mek yuh treat mi so? What mi always tell yuh, Marika, right is right, wrong is wrong. And mi go, mi nah pick no side through yuh a mi sister. Mi a split justice. Mi nuh care weh yuh want seh. Think yuh did a Mi nuh know when mi come over here, come over here find out. Every time mi come to yuh, it come like mi and yuh always haffi inna problem. Anytime mi a tell yuh a right thing, is like yuh nuh want hear. When mi a listen for? And yuh need fi go look one work. Huh? Yuh need fi look a work, man. Yuh can't left every one hand can't clap, girl. Listen to mi. It come like yuh and mi man a di same thing. Why yuh turn and tell mi fi go look work? Eh? Mi nuh want none a unu tell mi nothing weh fi do. A dat mi a tell unu. See, if mi like yuh, tek yuh time and come go a yuh yard. Marika, yuh out a control, yuh know. And? Yuh a get out a control. Imagine, Marika, yuh live wid one man, right? And if grocery fi buy, a man, yuh know, mi understand a man fi tek care a woman, yuh know. But yuh a tell mi seh if one week yuh man fall short, yuh can't do nothing fi yuh man. Yuh can't. Marika, mi. Of course, mi a do something fi him. Weh yuh a do? When mi fling it so gi him, I fling it so gi him. So that's all yuh in a relationship for? Yeah. Yuh can't back yuh man, yuh can't support yuh man. As what? As what, liar? Marika, di man can go out and go get dat weh yuh deh gi him. No, so what else? Yuh want nothing fi bring to di table? Nothing else? Mi a what? Marika, later. Him teacher, him lawyer, him what? Later. Later. Yuh go learn di hard way, yuh know. Mi want yuh, yuh know, Marika. If yuh nuh learn di hard way, how mi go learn di hard way? Yuh nuh worry bout mi. Mi got my life under control. Yuh go sorry. Yuh go sorry and walk inna mi footstep. Yuh alright. Yuh alright, Marika. Dis crosses come wake mi up. Mi did seh mi a come down deh come gi yuh one check, yuh see mi, cause di thing deh weh yuh seh mi did fi carry come back, mi want carry come. Pop it on. Yeah man, no problem. So, like, inna 3 o'clock good? Alright then, no problem. Weh yuh a deal wid? Mi deh a work fi yuh. A long time mi nuh see yuh and fi yuh bredda. Wah unu a hide so? Unu rich out now? Hey, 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 hey. Hold up mi something. What happen? Put on your brakes and buckle up your shoes. Sometime bredda name to mi up and yesterday mi a look fi yuh. What happen now? Mi seh him turn a piece a mama man. Mama man? Nuh seh so, man. Nuh tell dem lie deh pon mi friend. My friend turn mama man. Mi seh, a just What yuh mean by dat? Start wear. No man, yuh can't come and come diss mi friend like dat. Watch yah nuh, man. Bother wid dat, man. Weh yuh seh a gwaan wid mi friend? Look now, mi have one gyal over deh. Yeah, woman weh yuh have over yard? Which woman? A gyal dat. Nuh bother wid dat. Gyal him round. Bother wid dat, man. Yuh a tell mi bout mi friend, man. Nuh bother wid no diss. Weh yuh seh? So now, him walk round and him borrow money fi di mad, di rich, di ugly, di poor. When him come to mi, bwoy, sis, mi broke. Nah no money. Him tell mi every problem. Who build hell and who build heaven. Wid di problem dem weh him have. Mi seh, alright then, mi gi him di 5 grand. Go over him yard fi di 5 grand yesterday. Mi and mi man a go out. Him cyaan prepare di 5 grand gi mi. A tell mi seh, look here. Alright, mi gi him by 12 o'clock. Stay so, boom, mi lef him place, bro. Go back. Him gi mi $4,900. Man still owe mi bills. But cyaan gwaan. And another thing. Go down deh so yesterday fi go buy rice and flour, yuh know. Hear di shop woman. Shan, Shan, come here, come here. Yuh bredda owe mi. And mi change weh yuh have over here, mi a go tek it put pon him bill. So yuh tek it put pon it? Yuh know, mi feel shame, bredda. Then, bro, mi nuh must tek it put it pon it. Bwoy, mi tell yuh di truth. And di gyal, yuh know, only thing di gyal waan do a lie down sleep. Mi tell yuh di truth. Mi nuh know wah happen to Jav. Jav nah move right. A so mi hear people a talk inna di street, yuh know. Because fi mi bredrin deh. Cause memba seh David and a fi mi and Jav bredrin same way. David and call mi other day. Cause mi never know seh dem a something a gwaan, yuh know. And David and a tell mi seh Jav owe him money. And him a call Jav, and Jav nah answer di call, so him lef Jav one voice note. Bigger problem. Man all hold bank. A lie. Yuh tell mi seh a lie, mi a tell yuh. Mi never know seh a dem ting dem him a gwaan in. True, mi a bring down mi bredda, yuh know. Mi love di likkle big head, wobble head bwoy, yuh know. Mi love mi bredda. Then I know yuh so now come from, man. One thing mi want di man fi do, bredda. A throw out di gyal outta di house. Throw him out pon him head. And go look somebody who mean him good, bredda. Why? Mi feel like dat a hard fi do fi Jav still, yuh know. Him a need fi get a 9 to 5, bro. Him man a walk round and a beg. Because if di Jav, and a borrow. Jav love di woman deh. And mi see it pon him, Jav love di woman deh. But him nuh nice. No, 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 pon dat di gyal deh fi love, bro. Just di truth. Mi a go talk to him still, cause mi nuh know if a that's why mi nah see him, yuh know, but mi want to talk to dat dem man deh get other day mi a call him and mi nah get him. But mi a wonder seh if him feel like him did owe mi, that's why him nah answer mi call. But him nuh owe mi no money, him nuh borrow nothing from mi. But might be a dat him a pree seh him borrow one money from mi. Di way man a stress, di man face all red. And mi know no cream do dat. Stress do dat. Mi a gi him a power talk, man. A it mi a look bout. A it mi a look bout, dawg. Yuh big up yuhself still and gwaan hold di faith, man. Man, how yuh hand feel so, man? Bredda, watch it, man. Just gwaan hold di faith. Yuh bredda soon come on. Mi a see him and chat to him. Yuh use yuh hand, mi go do it. Rub out. Look more. Puppy Don. Yo. Wah gwaan? A weh yuh a come from? A down a di poker box shop yuh a come from? Cause how long mi shout yuh and tell mi seh fi come link mi. And it come like seh a whole day yuh did waan spend and then come gi mi a link fi hear mi a seh. A down a di poker box shop yuh a come from, man. Down a Andrine shop. Let mi see camera phone. Let mi see, let mi see, let mi see. Somebody weh video mi a send yuh. Let mi see it. No, mi neva get no video. But mi just feel seh a down deh yuh a come from because yuh a ask mi or yuh a tell mi? Cause now a ask yuh a ask mi, and di first time a tell yuh a tell mi. No, cause mi did just have a great idea seh a down deh. Cause mi hear bout yuh, yuh know. Fi yuh down a Andrine poker box shop, yuh know, a gamble. Poker box tek weh yuh have. Poker box tek weh yuh have and weh yuh want. Mi. So weh yuh want? Money. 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 Money mi want. And mi nah borrow no money from yuh. Money mi want. But if yuh waan gi mi a money, yuh can gi mi a money. Listen, mi and yuh a friend, and mi and yuh a friend fi years. A long time mi nuh see yuh now, round one month a now. Mi a call yuh phone and mi nah get yuh phone. Yuh feel yuh did owe mi? A dat's why yuh nah answer mi call. Yuh did feel yuh borrow money from mi. Memba yuh nuh borrow nothing from mi, man. So if a dat mek yuh nah answer mi call, cause yuh feel like seh yuh did owe mi. Yuh nuh owe mi no money, so yuh can answer mi when mi a call yuh. Hold on deh. Hold on deh. Searching, Google, searching. Puppy Don, mi neva owe yuh, so why mi nuh answer mi phone? So how mi nah get yuh then? How mi nah get yuh then? Memba seh which part mi leave di phone and to pick up good, yuh know. Worse when mi lock di door a night, di phone nah in deh nah pick up, yuh know. Yuh hear pip, pip, pip. And when mi come out pon di road, watch ya. Yeah, yeah. Watch it. Pon di message dem a come in. Come deh. Look. So di call dem just a come in? It look so. From 1 month now, di call dem just a come in. So from 1 month now, di call dem just a come in. See it deh, nuh lie, mi a tell yuh. Yuh know seh yuh a real original fi true. Yeah, mi bwoy, mi nuh know weh yuh get dat deh Jinal habit deh from, yuh know. Cyaan bother wid dat yah now. Mi woman, mi sister, and yuh as a friend. A wah dis, man? Nuh stab mi inna mi back like mi sister and mi woman, man. Yuh a friend, man. Deal wid mi as a friend, man. Alright, weh mi really call yuh bout still, yuh know. Wah a gwaan wid yuh life? Before mi even tell yuh weh mi hear, mi waan hear from yuh first. Cause sometime people seh things and it nuh go so. Mi nah go tell yuh wah a gwaan wid mi, yuh know. And sometime dem seh things and it go so. So mi waan know if it go so. Mi nah go tell yuh. Better yuh tell mi and mi correct yuh. Cause if mi tell yuh, yuh a go use it against mi. Alright, yuh sister link mi. Nuh bother go back to her and tell her seh mi seh, yuh know. Mi nah go back to yuh, yuh sister link mi. And yuh sister tell mi seh yuh borrow money from her. Then yuh nuh gi Mac him 5,000, mek him nuh tell yuh. Yuh know, better seh him nuh tell yuh, seh mi gi Mac him 5,000. Listen weh mi a seh nuh, man. Him tell mi all a dat, man, seh yuh gi him 4,900 and yuh owe him 100 and him seh fi keep it. Yuh see life set yah now. Life, when yuh a do good, people nuh talk bout it, yuh know. But yuh see when yuh a do bad, a dat dem talk bout, yuh know. Cause mek mi tell yuh now, if mi inna fi her space, mi a go seh, Puppy Dan, yuh know seh mi sister borrow one money but him gi mi back. A dat him fi seh, yuh know. Him nuh seh dat, nuh true? Mi a tell yuh seh him tell mi all dat. So how mi woulda know seh yuh gi her 4,900 and owe her 100? So wah mek yuh nuh tell mi seh him seh mi gi him it back? Alright, she seh yuh gi her. Him shouldn't even tell her dat, cause mi and him a blood. But she seh she shame a yuh. And when mi a hear dis a now, mi shame a yuh. Cause fi know seh mi and yuh a friend how long, Jav. Mi never know seh yuh pick up dem a dirty habit a borrow people money and a owe dem. So mi nuh shame a him. When him just pick up him likkle bwoy down deh so a scam. And every time him come up a mi yard, him up deh a sleep. And him a drop down seh man a gi him hard kind of shallow womb. Mi nuh shame a him. Mi nuh go tell him nobody him business. But a tell him, a tell mi now. But a him mek mi a tell him, cause mi vex. No, but wah she a seh a facts, yuh nuh fi borrow no money. Because I, yuh nuh know seh Davidan call mi other day. Yuh pay Davidan? Jesus Christ, Father God. Davidan tell mi seh him a call yuh. Weh yuh Bible? No, show mi Bible weh yuh have. Yuh a preacher. Yuh a preacher. Yuh a counselor. Weh yuh Bible deh? Yuh come like yuh come fi counsel. Mi nuh even come fi talk to mi bredda. So nuh it mi a look bout. A it mi a look bout. But mi nuh get it. Yuh nuh get it cause yuh nuh waan get it, but mi get it long time. Jav, just listen to mi a seh, yuh a mi G, yuh a mi bredda. Wi nuh blood bredda, but yuh a mi bredda. Mi classify yuh as mi bredda. Mi nuh waan see bad fi yuh, youth. Mi a tell yuh seh when yuh sister tell mi all a dem sup'm deh. Cause mi hear, yuh know, mi think a lie Davidan a tell yuh, yuh know. Cause him seh him a call yuh two time, yuh know. And yuh nuh answer. Tell Davidan seh nuh answer, mi nuh answer. Mi see di message just come in, yuh see it fi yuhself. Davidan a call mi over 2 week and di message dem just a come in. Wah mi know? But him seh him send yuh one voice note and yuh read it, di blue tick. Den nuh just look while mi a come out a lane, mi read it. Jesus Christ, youth, my youth. So yuh wah a gwaan now? Listen wah mi a seh, man. If yuh seh mi a yuh, yeah, if yuh seh mi a yuh friend. Yo, mi G. Yuh have 2 grand until I come back? Alright, that's alright. Watch yah, man. What kind of style that? Yuh see same thing weh yuh sister talk bout right in front of mi face. Yuh show mi seh yuh a borrow money. Yuh ask di man bout 2,000. See mi deh yah so as a bredrin. Yuh know him, man? Wah mek yuh nuh seh mi bredrin gi mi 2,000? Long time mi nuh see yuh. Puppy Dan. Don't judge. Yuh know, hold on deh. Yuh know seh mi have a bredrin one time, mi and him go pon a work round a West End. And di bredrin a push di borrow, and di bredrin a tell di boss lady seh di borrow buss out, yuh know. And him a tell him seh fi push it same way, yuh know. And di borrow buss out, and yuh waan hear di woman gwaan, yuh know. All mi a tell woman seh, lady, ask wah happen, yuh nuh know wah happen. So mi seh dat fi seh dis, Puppy, yuh nuh know wah gwaan. Yeah, Jav, but yuh know weh mi a get fi find out. Puppy Dan, mi see di youth downtown and di youth borrow 2,000 from mi, but through mi a reason now. Mi never waan tell him inna di crowd seh, yo, di 2,000 yuh borrow from mi. So mi gi him inna code and a tell him seh, yuh have 2,000 till yuh. A him borrow from mi. Mi get it now. Yeah, yuh see it, yuh haffi listen fi get it. But yeah, Puppy Dan, mi a go through whole heap a stress inna youth. Mi know, mi see it pon yuh face, yuh nuh look happy. Stress out, youth. And that's why mi nah see yuh from other day. Puppy Dan, right now mi owe too much people. Mi owe loan and mi go pay back di loan and borrow it. Bank a call mi, bank seh mi fi come fi interest. And when mi go fi interest. Bwoy. Now, Puppy Dan, mi owe too much money, G. Bwoy, mi wish mi coulda help yuh. Mi nuh waan borrow no money from yuh, yuh know, but mi a seh if yuh can help mi, bwoy, just gi mi a money, nuh borrow. Just gi mi a money till when mi have it, when mi pay dem people deh. A nuh lend, a nuh borrow mi a borrow it, yuh know. Yuh just a seh, hold dis. When yuh have it, just go pay. If yuh nuh even waan follow mi go pay people dem, nuh put inna mi hand. Look, yuh know, yuh see all di money weh mi have a yard, a nuh even fi mi. How far? A fi mi bredda daughter tuition. A fi yuh name? Tuition fee. Dat deh. Dat deh fur, so mi go tek out mi bredda money. But yuh nuh know. Yuh mean him nuh know? So when him go come fi him money fi him daughter go college, wah mi go do? Now. Memba seh if yuh gi mi it, yuh know, a nuh borrow mi a borrow it, yuh know. If yuh gi mi it and follow mi go pay people dem, a mi yuh a go put it back, yuh know. Yeah, Jav, but listen, listen now, no. Jav, listen. Mi nuh like di name Jav, 'cause people dem know seh a Jav. Everybody a seh Jav a grown and a borrow money. Yeah, but a Jav a yuh right name. But call mi Coloring Book, no man. No, mi and yuh a friend from a long time. Mi haffi call yuh name. Call mi wah yuh want call mi, man. Call mi wah yuh want call mi. Jav, if yuh a borrow people, look how long yuh tek fi gi yuh sister him 5,000. How long yuh tek fi gi David and him money? Mi nuh know how much yuh owe him, yuh know. How long yuh tek fi gi mi back my bredda money? Yuh want mi and my bredda relationship mash up? Fi mi and him inna war bout him daughter tuition fee, a dat yuh want gwaan? Yuh know seh mi sister never tell yuh seh when him gi mi di 5,000, him seh mi fi tek as much time. Him never tell mi dat, yuh know. Him never. That's why mi put him last pon di list fi pay him, yuh know. But him just call mi seh him want di money because him nuh like mi woman, yuh know. A dat a di problem, yuh know. Jav. When Davi gi mi di money, Davi seh, "Bro, tek as much time." But if yuh a go tek di money now, outta yuh bredrin daughter money now, fi gi mi and follow mi go pay di people dem, mi and yuh a go sign agreement seh fi gi yuh back such and such time, whether October or November or December. As mi seh, a nuh my money. And mi woulda fi reason wid my bredda bout dat. Because by end a di day, mi know yuh woulda want mi have your money. And somebody come link mi and seh mek dem borrow it. And mi nuh tell yuh. Mi nah go like it. But if a one friend mi a help, mi wouldn't mind. Bwoy, di one dem mi haffi go look bout him, yuh know. Mi haffi go think bout. But fi now, a no. Mi haffi go sleep pon it and see if tomorrow mi wake up, mi wi seh maybe, and then di next day mi wake up, mi wi seh yes. But now, mi a seh no. Mi haffi go dream pon it, sleep pon it. People sleep and nuh wake up back, yuh know. People dream and nuh get up, yuh know. So better yuh want just help mi out. Dat mean seh if something gwaan weh yuh nuh wake up or get up, anywhere yuh deh, yuh can know seh yuh do something good before yuh deh weh yuh deh. Yuh understand? So if something happen, yuh a go gi mi bredda him money, although mi Yeah, 'cause yuh tell mi seh a fi him. Mi a go gi him and mi a go gi him interest when mi get it, when mi get it. How much interest yuh a gi him? 'Cause if yuh a gi mi interest pon di money, yuh know. 'Cause watch ya now, a 300,000 him haffi put down. Dat can more dan pay di bill and lef back change. So how much interest yuh a go put pon it? 'Cause if yuh put interest pon it, mi haffi tek off. So if yuh a put 20,000 interest pon it, mi haffi tek 15. No, 60 mi a put. 60? Yeah, 20 pon each 100. A whole heap a interest dat. Dat can pay off all a wi bills dem. Alright, mi a think bout it. Dat can pay off all a wi bills dem. And maybe go drink two beer down a Winners and play two poker box. No, play, play, nuh gamble. Gamble when yuh a gamble money. Play when yuh a drink. And enjoy yuhself and maybe yuh win a money. Yeah, as mi seh, mi haffi go think bout dat because Yuh nuh know Killer Bean, Wayne? Wi ride di bike. Yeah, wi run bike. A mi general man. Right now mi link, a true mi nah see him, him gone a friend, mi link him right now. Yuh fi get him number gi mi, mi link him right now, him lend mi 100,000, a true mi nah see him. Listen mi a seh now, mi fraid fi lend yuh money because too much people a seh yuh nah pay dem back. Let mi tell yuh something, man. So mi seh mi a go think bout it. Let mi tell yuh something, Puppy Dan. Yuh see when yuh down, people step pon yuh. Yuh see when yuh up, people hug yuh. Now when mi down, if yuh waan step pon mi, mi nah go deh mek yuh step pon mi. Mi nuh deh pon dat right now. Mi cyaan bother wid dat, bredda. Wi hold on now, seh mi and unu a friend. Unu turn lawyer against mi. Unu turn wi mediation counsel against mi, bredda. Mi nah mek nothing a fight. A unu alone a profit. Mi cyaan bother wid it. Yeah, mi sister, hold on now, same thing. Why mi even memba weh mi nah go again? Weh mi nah go? Jav, everything good, Jav. Yuh alright, yuh alright, man. Bro, wah gwaan? Wah gwaan? Deh not even inna one good mood right now, mi a tell yuh God Almighty truth. Like, a mi same thing deh, mi stress out. Come out here, son. Come, wi haffi talk. Wi haffi talk. Yeah, mi just deh stress out, mi nuh feel good, like. So wah gwaan wid yuh? So mi just, mi nuh know whole heap a thing a gwaan wid mi, a yuh. Mi just stress out. Like, mi nuh weak, but mi just feel weak as a man. Mi a go through wid mi sister. Mi a go through wid mi woman. Mi a go through wid people mi a borrow money from, bro. Mi nuh know wah happen to mi, bro. Like, a nuh mi dis. Like, mi a wonder, at dis moment right now, mi just a wonder if mi have a good woman inna mi life. Or mi a wonder if mi have a good woman, but she nuh really good to mi. 'Cause, yo, mi a look into miself. Mi sister seh some things dis morning and, like, she vex and a seh some things, but mi look into it, she right. Bro, a whole heap a people mi owe money, yuh know, bro. It a kill mi, yuh know, a nuh mi dis, yuh know. From woman come inna mi life, bro, mi nuh know weh money a do to mi, yuh know. And, like, it a hurt mi, bro, it a kill mi. I hear wah. Mi a seh something to yuh. Marika a mi sister. And mi nah go deh back pon Marika side, 'cause a justice mi seh. Yuh understand wah mi a seh? Marika a G like dat. But when mi tell yuh something, bro, mi see it seh yuh a good man. Yuh hear mi a tell yuh? Yeah, man, mi a good man. Yuh a tek care a mi sister no matter wah she want. Yuh always deh deh fi har. But I don't know wah do dis likkle girl. Mi nuh know weh she come from. Boy, mi nuh know, mi nuh know. Mi nuh know. Marika seh him put money pon, seh him a deal wid business, seh mi and him a surprise. And it's been a while, I know him a tell mi dat, and I nuh really, I nuh fool mi fool, but, like, if yuh have somebody weh yuh love and respect, like, and him seh him a do something fi better unu, like, yuh a go really believe. But now, true mi just get caught up inna a whole heap a problem, yuh know. Mi owe so much people. Mi borrow loan, pay back loan, borrow loan again. Mi owe people, it a kill mi. Mi cyaan sleep. All when mi bathe, it come like mi nuh bathe. 'Cause, yo, mi sin a scratch mi. Mi a see people when mi a eat. All when mi a bite di chicken, it come like a di people dem mi a see. Mi nuh know wah fi do. Mi tell har fi go look work, seh him nuh waan no work. A same ting mi just a tell har, nuh. Over deh yuh a come from? A over yuh yard mi a come from. Mi just go talk to har, 'cause yesterday she trace mi, but dat a fi one next day. Mi nah go talk to yuh bout dat deh part deh. But mi just go talk to har and tell har seh she need fi look work, 'cause one hand cyaan clap, and if she run mi outta unu house. Tia, how long yuh know mi? Mi a nuh one good youth. Mi a nuh one good man. Mi nuh treat, like, mi treat people weh mi care, weh mi love, weh mi respect, all mi woman mi treat good. Mi nuh know why mi a go through dem a ting yah. Bro, nuff time mi just feel like give up, mi nah go blame mi sister, yuh know. A yuh mi blame. And yuh haffi blame yuhself, 'cause yuh shoulda put yuhself inna dis a situation yah. Yuh understand wah mi a seh? Yuh keep on a put yuhself inna debt. And a yuh alone haffi a pay. It's not like she a help yuh a pay. Nothing wrong if yuh borrow a loan fi better yuhself, yuh know. And then di two a unu work together and pay back. But come on, man, yuh cyaan do dis to yuhself. Yuh cyaan do dis to yuhself. So yuh haffi find a way out. No, so yuh right. Yuh right, yuh know. Mi see di shoes and put on di shoes and feel like it coulda fit mi. But all mi deh a try fi come outta di shoes, mi cyaan come out. Mi nuh know fi explain, but, like, yuh know when two dog stuck, and when yuh stuck, dem a try fi release and it tek a while. It come like a just right now, mi just stuck inna one relationship, inna one life weh mi a try fi come out. Mi nuh know if mi come out a fi di better, or mi nuh know if mi come out, it a go be worse. But mi just want a different page, bredda. Like, 'cause mi just want. Listen wah mi a seh, bro. Yuh haffi siddung and meds. Think bout it and think bout wah can mek yuh life better. But borrowing loan and owing dis a somebody and dat deh somebody deh without having backup fi pay di loan, it nah go mek yuh life better. It only a go mek it worse. And yuh tek too long fi pay di loan, interest a grow pon it. And yuh know seh di problem is, a nuh borrow a problem, yuh know. A di money weh mi borrow it nah turn over, 'cause she a seh she put it down a bank. Now mi tell har seh, yo, draw di money, mi clear up some debt. She a seh she put it pon 5-year, what, deposit or fixed deposit or some shit. So mi a seh something. Yuh go borrow loan. Think bout it. Yuh go borrow one loan just fi put it inna di bank fi 5 years. Tell mi if dat sound right to yuh. No, she never tell mi dat at first, 'cause mi know dat nuh mek no sense. She tell mi seh she a look bout a business weh a go better fi two a wi. But true mi a seh, yo, a one woman and mi a man and mi out deh a work. So mi a seh, yo, like, mi woman seh him want a money a turn one business. Mi a go gi har. But now mi see like it blackboard right now. All di write weh it a write pon right now, mi cyaan see writing. Mi nuh know if a fool mi fool or mi dumb or mi nuh know, but right now, some work mi waan go look right now, seh mi can pay. First ting weh mi waan do as a man, fi prove people seh, yo, mi nuh waan just borrow dem money and nuh pay dem, mi just waan get some work and pay people dem weh mi owe, get dat offa my stomach. If dem even can seh mi borrow from dem, mek dem seh mi pay dem back. Dat a weh mi waan do right now. So yuh see, fi mi woman right now, yuh see di love weh mi have fi him right now, it deh deh. And yuh see anything weh him seh a hold mi weh tight, di tightness haffi go stay right now, 'cause mi just waan slacken up some people weh mi owe and get dem offa mi chest right now. A just dat a my problem. Mi sister deal wid mi wicked, yuh know. Mi sister seh all mi step weh mi have fi go inna mi house a pop down. And a nuh lie, call him come deh weh and chop off a it. Poof! Sorry when him broke one a him finger. Mi nuh want him broke him foot still, but him shoulda broke one a him finger. Father God have mercy. And seh mi woman a dat. Dat weh mi have in deh. Now mi think bout it, come like a dat mi have in deh, cause a nuh woman mi have in deh. Hello, listen wah mi a seh. Yuh see before mi deh style style, no, no, a mi sister. Mi nuh want yuh deh style mi sister in front a mi. Nah style him, mi never style him, cause mi love him. Mi just want him, mi just want him go, mi just want him look some work and help out. Right now, mi deh hurry fi go bout my business, because yuh see this too much fi mi. Unu need fi work out wah unu have and stop borrow loan. Yuh hear mi a tell yuh nuh borrow no more. Yuh know seh mi nah tell no lie. Hear wah yuh do fi mi. Mi nah borrow no money from yuh, but hear wah yuh do fi mi. Yuh do this fi mi and nuh tell him. Mi want yuh buy one big dry coconut and some salt fi mi. Mi want put yuh inna bed, cause yuh see if it buss, a somebody inna hold wi down. A somebody inna hold wi down if it buss. And dat mi want yuh do fi mi, if yuh know. Coconut, one big dry coconut, big one fi mi a yuh head. Big one, mi want put yuh inna yuh bed. Anyway, buss a somebody a hold down mi and mi woman. Look more here. Look more. Dry coconut. Hello. Hello, Tia. Wah yuh seh? Yuh have no thousand deh weh yuh can lend mi? Bro, nuh mek mi disrespect yuh. Yuh owe how much loan and yuh still waan borrow again? Mi nuh have none. Nuh borrow mi a borrow, sis. Mi just a ask. Alright, later. Later. Better yuh did beg mi di money dan waan fi borrow money from mi. It nuh easy. Yeah. Yuh know seh a road mi just a come offa. Mi and Puppy Dan just a reason. Puppy Dan a tell mi seh, bwoy, a pure things him a hear inna di street. People seh mi a borrow money, mi and mi woman and something. But a nuh dat mi a seh still. Mi a seh to Puppy Dan seh, bwoy, man just want, mi nah talk borrow, yuh know, man just want him gi mi a money and carry mi go pay people dem, all a di people dem weh mi owe and weh mi have, him waan gi mi back as a friend. What? But him a seh di money weh him have put down a nuh fi him, a fi him bredrin money, fi him daughter fi pay him school fee and dem ting deh, yuh see mi? So him can lend mi it. But him a go think bout it, but mi a seh, over 300, 400,000, yuh know. So mi a seh, yuh see mi get dat a money deh? Yo, yuh see everybody weh mi owe? Everybody weh mi owe, bank, loan place, no, dat mi just pay dem. No. And get yuh offa mi head and just know seh a Puppy Dan mi a deal wid. But yuh nah get di ting, yuh know. Yuh nah get it. Wah yuh mean mi nah go get it? Di man seh him a think bout it. Talk bout, babe. Yuh see if I pay off di people dem fast, fast. Eh. Yuh see when I get di money from Puppy Dan. Eh. Pay off di people dem. No. Carry come gi mi. Memba seh, memba seh, How mi fi carry people dem money come gi yuh? Listen now, babe. Listen, listen. Mi a listen, mi a listen. Yuh see, yuh see man weh name Stocky, him bredda a sell him business place. Mi a listen, mi a listen. Yeah, him bredda a sell him business place. Mi a listen, babe, mi a listen. So when I get di money, more yuh gi mi money, and mi go out deh go buy business place. How much yuh want out a it? All a it. Done. Memba seh a restaurant and a car wash him a sell, him a sell everything. So when wi get dat, Up a Tank Hill? Yeah, up a Tank Hill. But what? Di car wash a mek money, yuh know. Yeah. And di restaurant a mek money, yuh know. Yes. And di bar a mek more. Him a sell it. Him a sell it. So mi a tell yuh seh, gi mi di money. And mi a go run it. Yes, mi. Babe, so mek yuh think mi did a mek yuh borrow all a yuh money dem so? A fi buy business. So dat a money weh yuh put pon 5 year, dat can tan. Yes, dat can tan fi one next time, fi one next business again. So dis a money yah now weh Puppy Dan a go lend mi 300 or 400,000. Can use it pon di car wash. Yes. And use it pay off everybody. Everybody. Jesus Christ. And then yuh go be a millionaire deh so, babe. Millionaire, a whole heap a money, nuh joke. A whole heap a money, millionaire, a whole heap a money, nuh joke. Jesus Christ. Yuh see, seh mi a good woman. No, yuh just start turn a good woman. Right now, mi sister a go proud a yuh. And yuh see, mi nuh want yuh sister proud a mi. A yuh more proud a mi. Well, mi a proud a yuh likkle bit yah now. And dat come through, mi know it a go come through. Mi a go proud a yuh whole heap. Much million yuh seh again? 1 millionaire, mi seh. 1 millionaire. Lord God. Whole heap a money dat, yuh know. Jesus Christ. Come rub yuh head. Come rub yuh head. Yeah, rub mi head. Ah, boy. Millionaire. Rub di millionaire rub. No, no millionaire rub dat. Rub, yes, millionaire rub. Lord God, mi rich. Mi seh, girl, I coulda tell yuh dis a big news yah over di phone. A what kinda news dat? Cause di way yuh call mi and tell mi fi hurry up, come up, a wah, yuh pregnant? Fi who? Wah yuh mean by fi who? Nuh must see a man weh yuh live wid. Girl, rewind and come back again. Cause like something wrong wid di brain. Alright, what happen? Pickney cyaan come inna dem a hard time yah. If yuh pickney come, yuh haffi mind. Dat a weh mi sure a. Mi nah talk bout dat. Come, talk, talk. Wah news? Mi seh, mi man friend a go lend him 300,000 fi pay off all him loan dem to everybody who him owe and something. So nuh good ting dat, so wah? Mi nuh finish tell yuh story. Alright, talk to mi, talk to mi. Anyways, mi tell him seh no, him nuh fi do dat. Him fi gi mi money because mi want it fi buy one business place. So mi buy di business place now. Cut, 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 cut. Tapping eyes. Yuh know seh yuh a wicked girlfriend, Marika. Marika, wah mek yuh stay so, Marika? Yuh know seh yuh a weapon weh form against di man. Is a lie yuh a tell. I'm a weapon weh form against mi. Imagine. No, turn round and talk to mi, cause mi nuh inna no joke wid yuh now, yuh know. Mi always deh normal wid yuh, but guess what? Yuh a get out a hand and mi tired fi talk to yuh, Marika. Imagine, him man friend deh lend him a loan fi clear off all a him other debt. And yuh waan tek di man money? Yeah. Mi waan tek him money. Memba seh mi show yuh a land, yuh know. Memba seh mi want di land and mi waan start build up mi house and something, girl. So wah yuh expect mi fi do? Marika, weh mommy get yuh from, Marika? From out her. Marika, yuh know seh yuh a curse? Di blood a Jesus against yuh. Back to sender, waka. Mi a bright and face ting, girl. Mi a curse? Mi a live mi life di way how I want to live it. And mi nah mek no man come dig out mi farm. And yuh keep on a seh dat, but yuh know how delusional yuh sound? Yuh know how yuh sound? I don't care. Nobody nah tell yuh seh fi nuh get money from man. But yuh cyaan deh do him man so, Marika. Especially yuh nuh do man weh rate yuh and love yuh and respect yuh like dat. Yuh know seh man dat rate mi and love mi. Marika, if a man never love yuh, yuh think every minute him a deh borrow, borrow loan fi please yuh, Marika? Him a nuh benefit from it? Eh? Tell mi if him a benefit from it. Why fi benefit from it? As what? So tell mi now. So him owe bank, right? Him owe other people. Plus now him a borrow from him friend. 300 and odd thousand. How much money dat, Marika? I don't know, but Marika, how much money dat? A prison yuh waan send him, man? All mi know seh sometime mi get dat deh money deh, mi start clean up mi land and get man fi do wah dem have to do. Yuh get it? Long time. Anyways, Marika, oh, yeah. Mi not even go business wid yuh and your man, 'cause a your man. Yuh understand? But all mi can seh, bad blessing go tek yuh. And yuh, it gonna tek. It go tek mi. Yuh. Mi nuh business wid unu, unu do unu ting. Yuh? Jesus Christ, mi nuh know weh mi get yuh from. Weh get yuh from? And it come like a man weh yuh deh wid, it come like all people a try lick lock sense inna him head, it come like him nah learn. Weh fi learn? A right ting him man a do. Him can work and, listen, him haffi find him way out. Haffi. A man him name, yuh know. Man always find dem way out. No matter what. Yuh see yuh? A pray seh yuh find one man weh yuh want and di man nuh want and di man do yuh some tings weh mad yuh. Damn wicked. What a worthless sister yuh be. Yuh give a dog. Shan. Shan. Wow. Yuh nuh see mi, a so yuh a call mi. What kinda stress yuh come wid? Mi nuh inna it wid yuh today, yuh know. Listen. Mi nah tek yuh stress. Listen, look pon mi face. Hey, and mi nuh have no money fi lend yuh. Mi nuh have no. Listen to mi. Mek mi draw di line. Mi nuh have no money. So yuh nuh come yah so come ask mi fi lend yuh no money 'cause I don't have it. Listen. Go ahead. Shan, mi a listen. Listen. Right. Look pon mi face. Smile. Why yuh stress? Mi have good news. Yuh win di lotto? And listen, a nuh borrow day today. Yuh win di lotto? No, not yet. But mi have great news. Great news, mi sister. If a nuh lotto yuh win, mi nuh see why great news. Mi a listen. Alright, yuh a gwaan now. Yuh know seh mi go pon di road, mi bredrin Puppy Dan. Yuh see mi? So Puppy Dan a tell mi seh a bag a people a seh dat and a seh dat and a seh dat. And him nuh like it, 'cause mi and him a come from right yah so. Look nuh. Right yah so. Look nuh. Right yah so mi and him a come from. Till right now wi deh yah so. So mi a tell him seh, yuh a gwaan now, Puppy Dan, mi nuh waan borrow no money from yuh, yuh know. But if yuh have money, gi mi money and follow mi. Well, a listen nuh. Follow mi go pay di people dem. So Puppy seh him nuh have so much money, only money weh him have yah now a fi him friend daughter money fi send him go a college and him, wah, him tuition fee or whatever and whatever. Yuh see mi? So him seh, weh him a go do yah, him a go think bout it and lend mi it. Him seh, Puppy Dan seh him a go think bout it and lend mi it. Yuh see mi? So mi a go get di money yah now and pay off di people dem, and den mi can tek time pay Puppy Dan. But see di catch yah now, see di good news yah now. Yuh know up a Tank Hill, di youth weh name Stocky, weh have di bar, di restaurant and di car wash down a Archer Lane. Him a sell it. Him a sell it. Car wash mek money, di bar a mek money, and di restaurant a mek money. So yuh have three income deh so. Right deh so. So mi a seh now, mi nah go bother pay off di people dem. Listen, yuh know, pause dat just a likkle bit, yuh know. Mi a go use dat a money deh now, 'cause fi mi woman a tell mi seh him a sell it. Mi know yuh nuh like him, but it come like him a mek likkle sense yah now. It come like him bredda shit pon him, like him have likkle bit a sense yah now. So wi a go use dat a money deh and buy di place. Turn over di money now. Pay off di people dem, pay Puppy Dan, and den wi a go mek crazy money. Millions. Millions wi a go mek, rich. All yuh, anytime yuh want toe, nails, wah dis name again? Eyelash, hair. If yuh want poop, yuh poop loud. 'Cause mi a Bagan can buy a air freshener. Yeah, mi sister, anything. Dat a di good news. Can yuh fi mi speech a word now? Idea sound good, yuh know. Yes. Sound damn good. Yes, dat mi a talk bout. Put some more energy inna it. And it grow, if yuh work out like how yuh seh. It a go work out. Wi a seize it good. But, yuh see dat gyal deh? Jesus Christ. A pepper yuh a put inna it? Nuh mek him get inna yuh brain, yuh know. No, 'cause yuh a go deh deh. Yuh a di cashier, yuh a di manager. No, mi nah talk bout di business. Nuh mek him get inna yuh brain and tek yuh money weh Puppy a go gi yuh. 'Cause him wi do it and lef yuh inna batty hole. Mek sure seh yuh work according to how yuh tell mi a while ago. Right deh so. 'Cause mi nuh like dat gyal deh. Dice pon board, a dat mi a deal wid, mi sister. Mek sure. Mi and yuh a go good, yuh can. It sound good. Yuh know seh yuh motivate mi one day when yuh tell mi seh mi house. Yes, 'cause mi nuh like how yuh a bar bar and yuh step a black deh deh. And a when mi go out a bamboo tree a chat to miself, mi realize a true and Puppy Dan come lick mi inna mi head and seh, "Bwoy, yuh have sense." Yes, 'cause mi see him and mi tell him everything weh yuh a gwaan wid, man. Mi nuh like it. Yeah, man, so mi a come, who mi waan go check yah now? Everybody wid Davidan, mi waan call Davidan to everybody weh mi owe, mi waan go tell dem di good news. 'Cause dis year. Stop spread yuh news. A so yuh nuh work. Alright, turn it down. Just do yuh thing, bredda. So nuh tell Davidan, nuh tell Davidan. No. Mek people see. Alright, yeah, mi a go link Puppy Dan. No, mi nah go link Puppy Dan, mi a link Puppy Dan, 'cause mi can tell yuh, yuh a mi sister. Yes. So, mi know yuh nuh know fi pray, no. So just pray. Who tell yuh seh mi nuh know fi pray? Weh yuh get dat? Yuh go pray when mi pray, when mi go and check yuh over there, and di rain a fall and mi hear yuh in there and yuh man, "Ah, ah, babes." Yuh nuh worry yuhself bout dat. Yuh tell mi seh one more likkle niece or nephew mi a go have, mi sister. Likkle more. Nice. Data. How much month? Yuh nuh worry yuhself. Go away then. Alright, alright. Good news. Mix up. Come a touch, touch mi belly like so. Yuh look like mango. Mister Job. Tell yuh seh mi nuh like when yuh call mi a name deh, yuh know. Wah gwaan? Yeah, man. Deh, bwoy, yuh come off a road, yuh know. Go check one man, him seh him a go call mi. call mi, cause him seh him nuh memba seh mi coulda do all some carpenter and tiling work, so him have a contract and him a go gi mi piece. Yo, dawg, mi just get up and pray this morning. Things a go work out, dawg. No, yuh been Things a go work out, mi friend. No, yuh been a wait pon a good call, and as mi tell yuh seh fi come gi yuh a check. Yeah, man, then mi nuh tell yuh seh di youth. Mi feel like yuh, mi nuh know if yuh have di idea weh mi tell yuh seh fi come gi mi a check for. Hold on deh. Yuh nuh think bout it, think. No, nobody too see yuh with this thing. Yuh know, Jack. But dem a real puppy, Dan. Mi box yuh wedding and yuh tell mi seh it fake? No, man, I just, mi never see so much. Hold on, see how di crowd, yuh see. Hold on, mek mi touch it. Hold on, mek mi feel one more time. I listen mi a seh. Jesus Christ. This is not 300,000, this is 500,000. This! 500,000. See it deh? Hold on. See it deh? One, two, three, four, five. 500,000. Jesus Christ. So yuh a gwaan now, put it under yuh clothes. Puppy, lend mi bag, lend mi bag, lend mi bag, man. Yuh can't. So, how much yuh seh yuh put pon dat? What yuh seh? This a five? 500. So a six mi fi, no man, lend mi bag, six mi fi give yuh. No, Puppy Dan. 3,000 fi yuh bag. No, sir. 3,000 fi yuh bag. Plus 6,000 fi yuh bag, Puppy Dan. Can't mek people see mi too much money, man. Jesus Christ. Hey, yuh a gwaan now? Puppy Dan, yuh sure seh? Listen weh mi a seh now, man. Now, hold on. But get No, mi hold on talk. Listen, man. Listen mi a seh. Yeah, mi a listen. This a money yah. Yeah. A fi mi nigga. Mi, yeah, A nuh fi mi. Yeah, mi know dat, man. See Puppy go. Listen mi a seh, man. Mi can't bother no problem wid mi and nobody, yuh know. Memba, yuh know. Yeah. Yuh a borrow money from people. And yuh nah pay back. And a because mi trust yuh as a bredrin, mek mi a give people dem money, so mek sure seh yuh pay mi back. Mi a go pay yuh back, man. Yuh tell mi seh a bank yuh a go wid, yuh know, sir, and Torpedo go pay back yuh loan, yuh know. So deal wid it, yuh know, sir. Alright. And mek sure mi get it back, yuh know, sir. Alright. 500,000 dat yuh need fi put. So a 600,000 yuh fi carry back. 600,000 plus Profit, 620,000, Puppy Dan. Yes. Jesus. Yo, Puppy. Yo, yuh a nuh puppy, yuh know. Yuh a dog. A glad yuh know. Yo, yuh a dog, yuh know. And yuh a nuh mongrel dog, yuh know. Yuh a pit bull. Yo. So yuh a gwaan now. Just go deal wid yuh business for now. So. Yo, Puppy Dan. So by when mi da get it 800,000? Jah Jah, yo. Soon as mi deal wid di business, man. So, eh? 800,000. A 800,000 yuh seh dat? Dat mi did seh a while ago. And yuh seh yuh a put 820. So how much, a so fast interest a go pon it? And mi nuh move from yah so yet, mi nuh start do nothing yet. A joke mi a mek, man. A 620 yuh seh. But mi just waan see if yuh a focus. Mi a focus. No, 'cause mi know money mek some people mind, yuh know, so mi just waan see. Yo, youth. But God a go bless yuh, yuh know, youth. Yeah, man. Respect. So just do it right and mek sure seh it come back. Yeah, man. Mi never, listen, a whole 600 to 500,000 mi give yuh, sir. It nuh matter if a eight yuh give mi or six. No, mi just a seh, a whole 500,000 mi give yuh one time, so mi want it 620 one time. One time. One time. Yuh get it? No three time. Yuh get it? No three time. Mi seh if yuh get it. Mi get it. Alright. Yo, respect again. Do yuh do. Yeah. Puppy Dan. Respect. Yeah, man. Yeah. Jah Jah, yo. Yo, Puppy Dan. Yo. Respect. Yuh good, man. Big up, yuh hear? Yuh and Father God a di man. Just memba yuh address. Yeah. Carry back, come give mi and nuh fi mi. Yeah. Alright. Babes. Babes. Wah yuh seh? Wah dat for? Yuh nah touch it. Yuh nah touch it. Yeah. Dat mi. Give mi money. Hold on, man. Yuh just want di money, yuh never come talk bout di business. See deh. We talk bout business already, my dear. Hold on, man. Hold on, man. See deh. 300,000. As weh Puppy Don seh, man a yuh word, man a di match. Yuh see mi? So hear wah gwaan yah now, nuh. Memba weh yuh seh, a business, yuh know. Babes, a business, man. Come sit down and see weh mi talk to yuh. No. Mi nuh want nobody come walk up and see mi wid di money. Put it inna drawer, put it inna drawer. Yeah, 'cause true, I told you, put it inna drawer. Yeah, put it in. Yeah, so mi a put it inside. Yeah, let mi see it again, let mi see it again. See it deh, babes. Hold on, let mi feel it, let mi feel it. Yeah, put it in deh. Hold on, let mi feel it one more time. Yeah, idiot. Let mi feel it one more time, babes. Yes, alright. Babes, yuh hear weh mi a seh now, nuh? Yeah. Yuh gone clear now. Yeah. Yeah, yuh listen mi now, nuh. Weh yuh seh, bar, di car wash, and di restaurant, and we a go mek di money and turn over and pay back di people dem, and den we start mek money fi weself. A dat yuh seh, right? Oh, yes, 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 yes. So, mi haffi pay back Puppy Don, yuh know. Mi nah let him down, yuh know. No, yuh nah let down Puppy Don, babe. But yuh sure seh money inna drawer? Jesus Christ, babe, mi nuh just show yuh. Mi can mek one next look. Go on, go on. Yuh did deh. A last look dat thing. Yeah, yuh good, man. A last look. Yuh haffi go buy one lock and key put pon it. So mi a go go out a di road and now, mi a go out deh so. 'Cause di phone nah pick up, so mi a call David and. Yes. Yeah, 'cause memba seh mi owe him, yuh know, so mi a go tell him seh mi waan turn over some money, things and pay him. Alright. Yeah, so. Go on, go on. Yuh sure seh money in deh? Jesus Christ, babe, yuh nuh just look pon di money in deh so. Alright, alright. Go on. Alright. Yeah, wah gwaan now, bro? Yeah, man. As weh mi tell yuh, di phone deh nuh too pick up three good. So mi while miss call dem tek long fi come in. So now, a waan tell yuh seh, mi a go buy one different phone. Mi a go pay yuh back yuh money, 'cause mi get a money yah now, mi a turn yuh over and pay back everybody weh mi owe. So mi profit, profit. Alright. And mi and Mama a run di business inna house right now. Alright, bro, God. We rich! We rich! Babes! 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 What's about going on the phone? Babes! Jesus Christ. Jesus Christ! Father God! Yes! So you've made it to the end of this movie. Thank you so much for watching, and I hope you all enjoyed this movie. So remember, Life with Tia, guys. Run go over my channel, subscribe, like, and share out the video. I'm out.